Aloha. PS takutilerpaa pulaartorlumi eqqartuinerussaagut studiomiinerullutalu. Pulaarpoq Qarsoq Høegh-Dam, isiginnaarluarisi. Qanormaa oqartarpit? Aloha. Aloha. Tassa. Taava tullia oqaaseq. PS takutilerpaa arlaat. Okay. Isiginnaarpat 80, 80, 80. Aloha! 80 takutilerpaa. Taava massakkut tikilluaqqulaarusuppara Inuppiaq. Crack it, crack it. Aa. Anon, anon. Nå, taanna peerlugu. Taanna anonymiuassaarunnaarpoq. Aloha! Inuugujoq. Okay. Pulaartoraara Qarsoq Høegh-Dam. Imaluunniit ilisaritilaarniar. Aloha! Naam, crackheadsimiut taasiutallakkaanni atorpassuaqartarunaratta. Kisianni atuaqatiginikuuakku meeqqat atuarfianni Askimi maani Nuummi atuarfik qujanartumik biilerpoq atuarfik palaavissoq. Kisianni tassani taava spillertarpugut taamanilimi. Taava spillertarnermi tassani angajummi taanikuugunaramiuk oqaaseq. Taava crackhead, crackhead atoqattaarlugu. Isumaa nalillugu. Isumaa nalillugu. Taava taamatut aamma taageerneqaasattarsoq spillimi ateqartarami crackhead. Sunaaffa crackimik nakkaattoorlugu. Sakkortoorsuuvoq. Soorlu USA-mi nakkaassutaasartut ikiaroornartut ajorunartoq. Taava taama. Meeraallutalu crackhead. Ajunngilaq uani qarsuuniarli. Nå, qanoq sulersugununa? Tassa Qarsoq aanorniunikuuvugut. Aa, aanornimimmi taavoq. Aanornimimmi tassani taavoq, suu. Taava kommuni. Qarsoq tamarmi nalusaanut sananikuugatta Qarsup isumassarsiaani. Uanga tunuani imaattorujuinnarpoq. Kisianni suu, anonymiunikuuvugut, kisianni uani aanorniunani kisianni ukendt. Aa, ukendt. Ukendt. Qallunaat anonymiunani ukendt. Taava tupaallaatigilaarnikuuakka una ingammik soorlu. Ilinerani tassani assartorneqarnera ilinera suna tamaat kaffisoqqaarpoq assigiinngitsut oqaluutilaaqqaarlugit. Soorlu isertunngivilluta. Taavalu aamma allaat sumiiffissaa atilernikuullugu akuerisaanikuullugu areaalikujuttai kisianni ukendtiorsuartut nutaajusut taava inuit kommentareqattaarnerat aliikkutaanermut. Nuuk Nordisk Festival. Taavaana piffissaq qanillilersoq Nuuk Nordisk Festivalimi. Uanga sumilluunniit sananikuunngivikkama, sumilluunniit kingullermik arlaatigut assassuusallu suliaqarata immaqa atuaqatigiipput. Formning. Aa, formning. Taama ateqartarpoq formning, kalaallit suna ateqanngillat. Formningertarfimmi arlaannik pappassissaqartoq tamakku kiniusattuusassaq, kipsiusassaq, allamik naluunga. Taava nalorsarlu apereqattaarujoorama isumassarsiusallunga. Qanoq sanasoqarsinnaanerluni iglumik. Iglumik. Aamma taava imaasissaanga inuk sivisoorussaarmat qitigeerigassaa. Imaasiornera. Imaasiornera qitigeerissavara qalipaqqissaartoq. Naluara qanoq sanassanerlugu. Igluliussasuugaanni arlaatigulluunniit qanoq sanasarpa. Naluara takorloorsinnaanngilaq. Eqqarsaannarlugu arlappappialu imaasiunnassaaq. Naluippara toqqaveqassanersoq. Soqassanersoq. Taava aperigakku inuk arlaatigut isumassarsiaq arlaatigut susinnaava. Eqqaamasani illit ingerlaannaq angerput apeqqusinngivilluni. Aa, ingerlaannaq takorloorulereerlugu susoqarniarnersoq. Taava qarasani inissillugu taava tassa. Tikilluaqqusaasunga 80 studioanut studiorujorujussuaq manna. Siullermik isumassarsiorfigerujoornerani aana siulleq. Ja. Taava soorlu cirka. Naluillugu taava soorlu tassa taava tullia 3D-nngortinniarlugu. Ja, okay, okay, saniani. Saniani. Tassa aajuna aallaavittoq. Tassa susinnaanersoq siullermik inissikkami soorlu eqqutiusillugit taava sulullugu sumut atussaq qanoq isissanersoq. Soorlu qanoq pissanersoq. Taava illit nassuiaassinnaavit ukua qanoq eqqarsaateqarnerlutit. Taava takullugu. Tassa elektrikerit suligaangat ila atortaratsigu aamma meeraalluta pisissiliarisarnikuugatsigit. Nå, yes. Nalunnginnakku eqaattorujussuit. Taava takorluulereerlugu taava ammalortulioruma nassaarisinnaasallu. Inissitsitilermat. Taava ajunngippasikassaq. Taava ammalortutaasassuaq. Soorlu illit takorloorsimavoq taamaasiussasut taava ammalortoq. Qanoq isissagama, qanoq napasarpa karsiunngilaq, qanoq sussava. Peqilluaannarlugit ersinaasatta taakku. Napisoornissaat. Napisoornissarsuaq uuma sungiusimaasat imaasigamik. Ulloq siulliisassuaq. Piareeriasavisat. Aajuna sananera. Flexroer ikkussorlugit tapertiterlugit. Sunaana sanai, sunaana sananeqartoq. Illuit, ja. Illuit, ja. Illuit. Qallunaat taakkua suliniat, weqquppat taakkua systemiat, kutiat kunngiat uperisaat, karsilersorlugit. Kingunerivaa, naqisimaneqalersimasut. Liimertiterlugu iikkamoortut ikkullu. Pujasapiluanilerlutik, pujasapiluanilerlutik. Anersarput tornagu tannaavagut, immitsinnulluap tammaavugut. Illaruatigaluilagut, nakkartikkusullugit pivagut. Naak tornaq itertitigoq, ilutsinni torikeqqitigoq. Nukik pigaarput suli, sinnattorput angulai. Aloha. Tamasulaara. Aloha. Oj. Taukta uani igluliorluta uagut 1000 hour atorlugu. Iglulimmi pannertunnguamut. Qujannamiik, naammassivoq. Taava suli kisianni ilinnginnerani una værksted qinngutsinniippoq. Aana isilluni pilersaarutaa uaniikkami. Uaniittussartitartarnikuuara kusanaqqissaamik isumassarsiffik. Qanoq qinngutsinni tassugassava. Angisoorujussuaq biilinik inissaqanngilaq. Taakaniinnin tassani værkstedimi aamma atuissulis iseramka torragiusallugu eqqartoqattaaleraat. Taava oqarpoq, "Assartartigu! Taanngaasipallatsigu! Ulloqeqqarnitsinni." Oo, okay, okay. Aajuna. Ingerlarsuleriasaartupajuk. Titarnilersornikuulluni aajuna. Sukkasoorujussuugami ulloqeqqaarmimma taava kasilik aajuna ingerlasoq. Taakkungaatipallallugu. Aallartikkami aamma ulloq taannaasassuugunarpoq, taava torrallaannarlugu ingerlapput. Taava inissittupajaavoq. Aajuna. Yeah, God crackhead. God human, inuk. Inuungaarami inuk. Ilaasariaqarami 80 aana. Tamaat isigalugu imatut isikkoqarpoq allagartalerlugulu. Sooq? Una Nordisk, Nuuk Nordisk Festivaliuvoq. Taava siornatigut, siornaak, siorna. Facebookikkut takunikuuakka eqqaamanngilara kiaanersoq. Sooruna nordiskiusuaannartoq, soormi inuit arlaatigut imaluunniit naggueqatinut aallaaveqarnerulluni nordiskiinnaanngitsut. Taava qujanaruna taava taanna kunstneralu eqqarsaatiginikuuvoq oqaaseq soorlu taamaatinneqarpoq. Iglu isumassarsiariusallu kisianni nalullugu iluatsissanersoq iluatseriasaakkuilluni. Kalaallisut nassuialaarsinnaaviuk qanoq isumaqarnersoq tekstitaa? Aamma allaqqavoq Inuit Festival cancelled, tassa imaappoq Inuit Festival taamaatinneqartoq. Taamatut Kajlilersuisakkaat soqutiginarsarlugu. Inuit qanillianiassammat sunaana. Taava ataani allaqqasoq. Nunasiaatiginninneq taavalu kinaassutsimik nordiskininngaanniit nungusaanik pillugu. Naalallusi tulluarsaritsi. Immaqa taamatut. Qujanarami. Siunertaa una qujanaq qiviarnarpoq eqqarsarnassapput eqqarsarnerniarlugu, who cares? Taava aajuna qujanaqutaaq. Kisianni inuk susoqarpa kingorna? Facebook, amor. Inuppassuit oqaqattaarput kikkunuku ilioraasut, sermitsip. Taava kommuni nalunaaruteqartariaqarluni. Nuuk Nordisk Festival taamaatinneqanngilaq. Qulequtserlu. Nassuiaapput, nassuiaasipput aana. En anonym kunstner, Anon. Taava ilisimaneqanngitsoq eqqumiitsuliaminik festivalimut tunissuteqarsimavoq. Yes, ja. Cool. Ai, taava tunissutaat qujavugut, kommunalillata. Taava ajoraluartumilli eqqumiitsuliortoq aqqa. Ilanngussinnaasimanngilarput eqqumiitsuliortoq aqqa, eqqumiitsuliaalu festivalimik aaqqissuussisunik ilisimaneqanngimmat. Kikkut tamarmik festivalerluarnissaannik kissaappagut. Taamaasilluta Facebookimi oqallisigineqaqattaalerama assilineqaqattaartoq takullugu. Sorujussuanngoriasaartoq ingammik kommune allammat nammineq. Toqqavissaq tassani. Soorlu qinnutigalugu. Taava kommunimut. Inuit tassani iliinnaavillugu aamma ungasillillugu takulaarlugu uneriarlutik susoqarpasittoq qanilleqattaaleraat. Taava qanilleqattaaleraat. Taava qanilleqattaaleraat. Taava ilai illarpasiusakkunik ungasiinik takullugit. Ilai soorlu isigeriarlugu ingerlaannapajusuttarlutik. Ilai soorlu, tunuatungaa kaaveqattaaleraat. Tassa eqqarsartut, ai, iluatsippoq. Tassa torrak iluatsippoq. Luksus. Taava inuk qanoq oqallippat. Takorluuisut inuit kikkuunersut taamaasilluni. Soorlu illiutinngilaat, nalunngilara. Decolonize-ikkut imaattorneqarsuarput. Tamatuma taasara ila. Decolonize-ikkut. Ai, kommentar soorlu taanna. Atii taanngilai. Kisianni taakkunnguit paasinartaraluarlutik aamma qasunat. Eqqartueqattaaleramik assigiinngitsut soorlu. Festivali una aamma soorlu naggueqatitsineq aamma ilaasoqatallappoq. Eqqumiitsuliortut nunatsinneersut peqataasunnguit amerlasoorujussuupput. Nammineerlusi festivalimi sananiaritsiusassuaq ilai uummitsaammiusallit amerlanerit ilaasut. Oqaaseq nordisk isumaqanngilaq nunat avannarliit. Nordisk isumaqarpoq Skandinavia. Soorlu aana ordbog nordisk qanoq isumaqarpa? Nordisk isumaqarpoq nordisk. Tassaavoq nunat nordisk, Nordens lande, tassuunalu innuttaasugut. Tallimaapput Danmark, Norge, Sverige, Finland, Island. Tassa Nuuk Nordisk Festival taakku nunat tallimat pillugit. Taava aappaata nassuiaataa ordbogimi tassaavoq qaamasumik amillit, qaamasumik nujallit, tungujortunik isillit. Taavalu portusuut. Tassa nordisk. Nuuk Nordisk Festival isumaqarsinnaavoq ordbogi malillugu qaamasunik amillit, qaamasunik nujallit, qaamasunik isillit festivaliat Nuuk. Illit nassuiaakkavit taamani soorlu. Uanga siornatigut nordisk soorlu soqutigerpiaq ajorpara. Taava illit nassuiaakkakku. Soorlu kalaalerpalunnerulaartumik festivaleqartuuppat. Allaat atia nordiskiulluni. Soorlu. Qallunaat ateqalereerluni Nordisk Festival. Isi hej. Aana arkitekti, ingeniøri. Aana isumassarsisoq. Isumassarseqataasut allat isumassarsiat tigulaarlugit. Sananikuunngisaannarpugut arlaatigut taamaattumik. Kisianni 80 qujanarsuaq nalunnginnakku una eqqumiitsuliullaqqikka graffiti allallu. Taava assassornerusinnaagunarama uanninngaanniit naak. Qujanarlu maanga pulaarama taamatuusassaaq. Aloha. Bye, bye, qassuma uanga pulaartuusattunga. Bye, aloha. Bye, aloha. Qujanarsuaq illit studionni illit atortorissaarutit atorlugit illit pulaarfigalutit pulaartorusinnaagakkit. Qujanaq pulaarsinnaagama. Nuann. Qanoq taanna. Bye, aloha. Takisoos. Honolulu. Honolulu, bye. Qujan isiginnaaravit. Atukkagut. Blæsrører, tape, tapet, tapetlim, spray, karsit allunaasarlu iluani ninngusarniarlugu.